Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus guru bhâdhân kaulâ sareng guru bhâdhân ajunan, ajunan sè molja Wala Surati Kufri, beserta seluruh jajaran majelis pengasuh sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'dhimi. Tor jhughân sadhâjâ para guru, para alim, para ulama, para asatidz, para muallim, sè kasempatan mangkèn sami-sami rabu è ka'dinto tempat. Nyo'on sapora bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namong meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim dan hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum ikramuna indallah. Para seppo binè' seppo, secara khusus bapakku sè tempat è ka'dinto Dhisa Pamorong. Hadir di tengah-tengah kita è ka'dinto Bapak Haji Abdul Muni beserta seluruh jajaran-jajaran dhisaèpon bân sadhâjâ tokoh masyarakat sè laèn sè hadir. Tor jhughân ta' lalè pemangku Dhisa Palangpang jhughân hadir kesempatan mangkèn è ka'dinto Bapak Haji Satra. Bân sadhâjâ wali santriwan, wali santriwati Lembaga Pendidikan Pondok Pesantren Miftahul Ulum sè hadir kesempatan mangkèn tanpa terkecuali. Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan kesempatan mangkèn sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat, è majelis sè saè sareng para kèyaè, para guru, para ulama. Sè tadâ' laèn tojjhuwân apolong kaulâ ajunan, kèng asokkor dâ' ka Allah atas nè'mat na' poto kaulâ ajunan dâ' Allah èparèngè dhâddhi orèng sè bisa ngartè èlmo aghâma. Tor jhughân kalabân tojjhuwân adu'a dâ' ka Allah, samoghâ èlmo sè èkaollè na' poto kaulâ ajunan è lembaga pendidikan ka'dinto samoghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Alhamdulillah. Sè nomer duwâ', shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri alam petteng èghibâ ka alam terang, dâri pettengnga bhudhu èghibâ ka terang èlmo. Sehingga kaulâ sareng ajunan kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè, kalabân rajâ pangarep samoghâ sadhâjâ sè hadir tercatat sebagai orèng sè kèngèng syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah. Pottra ka'dinto sering kaulâ nyatakan setiap acara haflatul ikhtibar wal imtihan merupakan tabungan orèng seppo sè secara pastè. Dhâddhi kaulâ sareng ajunan ka'dinto untuk ngadhep dâ' ka alam sè alam ka'dinto ènyamaè alam barzakh. Maka kaulâ ajunan ka'dinto ngandhâllaghi amal dhibi' nèka kodhu. Tapè ompama amal kaulâ panjhennengngan ta' bisa adhâddhiyâghi kaulâ panjhennengngan salamet, maka kaulâ panjhennengngan sebagai ommat Nabi Muhammad mampu andi' kèrèman amal dâri dhunnya dâ' ka kaulâ ajunan sè bâdâ è alam barzakh. Ponapa bisaos amal kèrèman ka'dinto? Manabi neng hadis Kanjeng Nabi èsebbhuttaghi nèka tello', kèng dhân kaulâ bân panjhennengngan sè pastè nèka coma sèttong. Pasèra ka'dinto? Èngghi ka'dinto pottra-pottra kaulâ ajunan. Nèka biyasana èiringi kalabân kalimat tahlil, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Song-kosong orèng matè, song-kosong orèng matè, song-kosong orèng matè, bhunto lamun sè potè. Mayyit ketika èpèkol, ketika èdinto, tello' nèka sè noro' bunte' èpon Kanjeng Nabi dâ' ka kobhurân. Ponapa sè tello'? Sè partama, ahluhu, keluarga. Sè nomer duwâ', maluhu, dhunnya. Sè nomer tello', amaluhu, amal. Mayyit èpèkol dâri roma mangkat dâ' ka kobhurân, tello' nèka pastè noro' bunte' dâ' ka mayyit. Sè partama, keluarga. Mon bâdâ èpamoro' orèng matè, keluarga nèka dâ' ka kobhurân noro' ta' noro'? Sè nomer duwâ', mon èpamoro' bâdâ orèng atèngghâl dhunnya, janazah dâri roma èghibâ ka kobhurân, dhunnya noro' napa ta' noro'? Bâdâ sè ta' noro'. Noro' napa ta' noro'? Bâ Kanjeng Nabi sè noro'. So, bingung sampèyan. Ngoca' noro' ta' sala. Ngoca' ta' noro' jhâ' Kanjeng Nabi noro'. Dhunnya nèka noro' ka kobhurân. Berarti kadhâng nèko bânnè dhunnya. Alonca' nèka ka kobhurân. Nah, lha kadhâng nèko bisa 4 juta. Mon stainless 7,5 juta. Kadhâng nèko dhunnya rajâ. Kèng makè kadhâng nèko dhunnya rajâ, èsabâ' è pènggir embong, malèng mondhuk è jhâ' kadhâng. Mala dhunnya nèko bânnè karo, bâdâ sè makan ka ana'. Nah, landhu'. Ta' èngghi. Rajâ. Ca'na sè ta' noro'. Kèng coba ghulâ bân sampèyan ta' aromasa. Noro' dhunnya nèko. Iki kèng teppa' ka kadhâng sè. Èngghi ghulâ bân sampèyan bhâkal pèlessè. Ghulâ bân sampèyan mangkèn kèr-pèkkèran Innova, kèr-pèkkèran Pajero, belum tentu terros sarupa. Kèng mon kadhâng nèka terros kabbhi sampèyan. Mangkana mon sampèyan mangkèn mellèya mobil ta' mampu, mellè kadhâng, Bu. Mbok kadhâng nèka pèlak, kan. Mangkèn Fortuner nèka bulân bensin nèka tadâ' sossa. Mon sè ngangghuy bensin nèka Allah pertama nèka. Mangkèn kaè mobil bensin tadâ'. Mobil nèka sossa bensin nèka tadâ'. Kèng mon kadhâng napa-napa nèka ro bensin sè tadâ'. Mangkèn pompa hidup kabbhi ro, Pak. Mon kadhâng nèka la sè mèko la pakai kenyang. Roko' iji samsu. Mangkèn minta akan kok, kok, begitu. Sè nomer tello', amal. Tello' nèko tello', yang pertama keluarga, yang kedua harta, yang ketiga amal. Tello' nèko noro' bunte' mayyit ka kobhurân. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa idza dufinal mayyitu yarji'u isnani minha." Kèng èpamoro'. Kèng mon mayyit nèka èpaolo dâjâ, adhâbbhârâ è lobâng landa', yarji'u isnani minha, sè duwâ' molè polè. Pasèra sè molè? Sè partama keluarga. Paraddhi binèna sampèyan. Mon panolos nèng sala alos polè. Kèng mon matè èdina'aghi, mon matè sampèyan bânnè mèkkèr sè noro' ka kobhurân, bânnè mèkkèr sè abinèya polè. Èngghi napa èngghi? Padâ bânnè binè', iyâ, mola mantan anyar, ghi' odi' ngoca', "Oh, my dear, I love you, you love me, you and me, lap-lapan," nèko. Sè lakè' matè, ta' kèra noro'. Molè, molè ta' molè keluarga? Orèng nèka sè hebat karo mon ghi' odi', Ka', èngghi. Sèra saos mon ghi' odi' nèka soghi, hebat polana soghi, ghântheng, hebat polana ghântheng. Tokang ceramah, orèng lèbât manjheng polana odi', mon matè tadâ' arghâna. Ètorot kadhibi', orèng ta' kèra bâdâ atoghu nyeddhi'eng lè. Èngghi napa èngghi? Yang kedua, harta juga pulang. Dhunnya, noro' dhunnya ka kobhurân, kèng mon mayyit nèka ampon èkobhurraghi, dhunnya molè ta' molè? Sampè' kathèl molè, mala mon sampè' bâdâ jhâm nèka cèccèr è dâlem kobhurân èpakon kalè. Sè pentèng ta' terjadi hatkan li hurmatil mayyit, ta' sampè' arosak kahormatanna mayyit. Mon bâkto ghi' anyar, pas dhunnya bâdâ cèccèr è dâlem kalè, Ka'. Mayyit nèka ta' ollè bâdâ dhunnya sè cekka'. Jangankan kèng pas dhumpit cèccèr è dâlem ta' èsorowa kalè. Sampè' mayyit nèka ketika ampon èpaolo dâjâ adhâbbhârâ', sè èpakon bukka' talè nèka bânnè coma talèna cèthak ketthok, sadhâjâ talèna bhâdhân nèka èpakon bukka'. Anapa? Ma'lè tadâ' dhunnya sè cekka' dâ' ka bhâdhânna mayyit. Sakèng dâri ta' ollèna, bân sakèng ta' paraddhuna dhunnya dâ' ka orèng sè ampon sèdhâ. Ta' karo mon ghi' odi' ghulâ bân sampèyan, dhunnya nèka dâgghâ' ka pokpak. Mangkat sèyang molè malem, ta' tao panas, ta' tao ojhân, ghâriyâ ghi' èngdâgâ dhâddhi pol-empol kabbhi ghi'. Ta' ètemmo sè kemma sè kènthèk, sè kemma sè tonjhu' kadhi sala alang. La dhunnya nèka sakejjhâ' ghulâ bân sampèyan, kèng ngaro ngala' patoro'an ghi napa ènggi? Dhunnya nèka sakejjhâ', lahir ghulâ bân sampèyan ta' bângèbâ abângkang, bâdâ è kanto rèng lahir ngèbâ sepèda èngkal. Bâdâ rèng matè ngèbâ HP. Tadâ' sakejjhâ' ngala' patoro'an, Ka'. Mala mon sè anyama pèssè nèka kèng karo lur-sulur ten-ghânten ngangghuy pèssè. Ghu bâdâ rèng andi' pèssè. Jhâ' karo ten-ghânten ngangghuy lur-sulur, dhi. Sampèyan ngala' dherrep salagghu, ollè 50.000. Yessa, molè. Dâpa' ka roma pas sè binè' ngoca', "Bherrâs tadâ', Ka'." Ngallè 50.000 ka tokang juwâl bellè bherrâs. Ngallè ta' ngallè? Sè juwâl bellè bherrâs kalowar ta' andi' bensin, bensinna tadâ'. 50.000 ngallè ka tokang juwâl bellè bensin. Ta' karo apoter sanèka pèssè. Sè juwâl bellè bensin colo' cèya cep-keccepan ta' andi' roko'. Ngallè 50.000 ka tokang juwâl bellè roko'. Apoter karo pèssè nèka adâ' sè andi', kèng ngala' patoro'an sakejjhâ', kèng tor kadhâng manossa kaloppaè, pahabbu andi' panyakèt cer-cer. Cerrè' du kalè. Mon è pèntè sombhungan ikhtibar sala ta' majâr marongo'. Bânnè èpamoro, bânnè. Sè bânnya' nèka neng Indonesia, Ka', ènggi. Mon èpamoro lo' ca'-ngoca' tako' ya mbâ' molè nènggi. Tapè enten mon è kanto nèka majâr kabbhi nèka. Sombhungan. Nyombhâng ta' nyombhâng sampèyan? Nyombhâng ta' nyombhâng? Nèka, nyambit èpakajâ. Kan makè ta' nyombhâng samar mon sanèka. Sampèyan makè ta' nyombhâng pèssè, ghân hadir nèka la nyombhâng, Ka', ènggi. Ènggi ta' aberri' pèssè mangkèn, hadir ka kanto la nyombhâng sampèyan. Ya nyombhâng matadâ' kopi, ya. Jhâjhâ. Nyombhâng ngakan nasè' apa? Ya kan nyombhâng, nasè' nèka kan karè è tana bi' kèyaè, mon ta' èdhâ'âr kan bâru naghin buwâng ènggi. Gara-gara sampèyan hadir berarti sampèyan la nyombhâng, ya nyombhâng matadâ', ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, harta itu hanya titipan, kèng patoro'. Kèng coma manossa ampo loppa, mangkana manossa nèka lahir nèka tanangnga merghem kabbhi, ca'èpon ulama. Na'-kana' lahir kan tanangnga merghem, ta' ènggi? Anapa mè' merghem? Nèka isyarah manossa nèka andi' tabi'at toma, terro ngadhibi'enna, terro jhungnya'-bânnya'enna, terro dhing-dhibi'â kabbhi. Jelas? Ta' parcajâ? Buktèyaghi. Acara diistirahatkan. È kanto nèka bintang pelajar. È bâbâ nasè' è pajhâlân. Makè sampèyan ghu bintang pelajar, nasè' è pajhâlân, ghu ta' ghi' sempat mèlè jhuko' sè jhâ'-rajâ'ân ènggi. Kènè' è pajhâlân, kènè' è pajhâlân. Kapan rajâ pas èsabâ' dâ' èkaè. Bâdâ napa tadâ'? Ajiyâ, ghu ta' bânnya' èko. Sanèka tabi'atta manossa nèka, pas èkaloppaè. Pas andi' panyakèt sombong, andi' panyakèt cercer, padahal ghulâ bân sampèyan lahir dhunnya ta' andi', mangkèn andi' koca, andi' kalambhi, andi' roma, andi' sepèda, andi' HP. Kèng èkaloppaè bi' sampèyan, jhâ' kèng ngala' patoro'an. Matè abâli polè, ta' èghibâ makè dhiddhi'â, Ka'. Mangkana dhâbuna Kè Syair, "Ana' bân binè akompol, bhâlâ sè jhâu èsosol, èsabâ' ka lèncak bungkol, ka kobhurân mayyit èpèkol. Dhunnya bânnya' tadâ' sè nyanthol, èdina ètorot bungkol. Marghâ dhunnya mayyit ètokol, ana' arebbhu' colo' apolpol." Karo karè nyèksana ghulâ bân sampèyan, tor kadhâng bi' ana' èrebbhu' dhunnya èkatokar. Pramèla dhâri ka'dinto, bânnè ta' ollè soghi, pasoghi, Ka'. Islam nèka bâdâ hajji, mon ta' soghi ta' dâpa' ka Mekka. Pasoghi, Islam nèka bâdâ pembangunan masjid, mon ta' soghi ta' kèra nyombhâng ghulâ bân sampèyan. Pasoghi, Islam nèka bâdâ sadâka, mon ta' soghi ta' sadâka ghulâ bân sampèyan. Kèng marghâ dhunnya jhâ' sampè' loppa, jhâ' bâdâ akhèrat, jhâ' sampè' loppa ka ibâdâ, karna dhunnya nèka ngala' patoro'an sakejjhâ', lahir ta' ngèbâ dhunnya, matè dhunnya ta' èghibâ. Tor kadhâng pas jhâ-ngajhâ ka Malaysia, ollè sepeda motor. Pas marè, ta' marè napso nèka ngallè ka Singapura. Alhamdulillah, bisa jhâ-ngajhâ mellè mobil. Pola marè pan ollè mobil, ta' marè ngallè ka Saudi Arabia, abângon roma. Lesso ghâllu panabit kè'-sakè'an molè ka Pamoro, dâpa' kanto matè. Ollè 4 bulân 10 arè sè binè' jhâ' pas alakè polè. Ta' kèra nyèksana sampèyan. Bhâteng cengngek molaè lambâ' alako, kapan soghi matè, kapan matè sè binè' alakè polè, enjâ' èpakowa bân ontong lakè sè nomer duwâ' jiyâ. Sepeda bâdâ, mobil ghântheng, roma perna. Akabin lè 3 arè sè binè' pas ngoca' ka lakè sè nomer duwâ', "Mayu, Ka', nyalasè ka tang lakè sè adhi'ân sè soghi lè tao kakè." Mangkat, mè' lomo'-makomo' sè maca Yasin tas kobhurân. Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Enjâ' lakè sè partama è dâlem kobhurân, makè èmaca'aghi Yasin haram apèsowan, kaè. Enjâ', jhâng lakè sè partama, "Peppan ta' kaè," èko. Tang sepeda motor sè anyar mè' kakè sè nompa', tang mobil sè ghântheng mè' kakè sè nompa', tang binè sè raddhin ma' kakè sè ngabin, Ka'. Dhâddhi bânnè ta' ollè soghi, kèng jhâ' jhâ-ngajhâ, belum tentu ghulâ bân sampèyan torassa ka dhunnya nèka. Mangkana sè palèng ontong, pasoghi kèng pabâli ka Allah, pasoghi ibâdâ torè jhâ' kaloppaèn. Ghulâ polana pidato sanèka, sampèyan paham, Bu, sè alako dhâggi'. Pas ètotop tokona, pas ta' ngala' derrep, pas ta' kasabâ. Molaè sobbhu kol 6 sampè' dhuhur, pas ta' toron dhi langghâr, pas tasbih èpoter ta' ambu sakalè. Enjâ' mattowa è bâbâ lèbât, pas ngoca', "Poterra tong tasbihna, dhâggi' kapan lapar, kella tasbihna, cè'." Mon ta' terros sènger-sènger tasbih rè'-narè', bhunten alako-alako, kèng jhâ' sampè' loppa ibâdâ dâ' Ghustè. Jadi, harta itu akan kembali. Dhunnya abâli polè, keluarga abâli polè, wa baqa amaluh. Ketika kaulâ ajunan bâdâ è alam barzakh, maka sèttong sè bhâkal dhâddhi bhâreng kaulâ panjhennengngan. Ponapa? Amal kaulâ panjhenneng-. Mandhâr bi' Allah, orèng pamora sè hadir nèka èpadhâddhiyâ orèng sè andi' amal saè. Amin. Sehingga kaulâ ajunan salamet è ajunan Allah. Amin. La umpama kaulâ ajunan amal nèka sè bâdâ sè noro' bunte' ka kobhurân, ternyata bânnè amal bhâghus kabbhi. Bâdâ amal jhubâ'âng, otabâ kadhi ponapa umpama pas amal jhubâ' kabbhi kaulâ ajunan. Neng kondisi ka'dinto nèka kaulâ bân sampèyan parlo partolongan. Mangkana èdhâbuwâghi, "Mal mayyit fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwis." Bâdâ sè adhâbu, "Kal ghariqil mutaghawwis." Bâdâ sè adhâbu, "Kal ghariqil mughawwas." Orèng sè matè bâdâ è alam barzah nèka padâ bân orèng takellem. Sè sèyang arè, sèyang malem, adhânte' partolongan. Orèng takellem nèka, Ka', makè kowat nga' napa kèng mon takellem, ta' bisa andi' kakowadhân. Pasoghi'in, kèng mon takellem, adâ' faidana dhunnya. Orèng mon takellem nèka parlo bhântowan ka orèng sè bâdâ è tèngghângan. Enga' napa saos? La patèngghi è jabatanna, ABRI kèng takellem, presiden kèng takellem. Ta' bisa andi' kakowadhân, kodhu tolongè bi' orèng sè andi' è tèngghângan. Èngghi napa èngghi? Pabânnya'è pèssèna, dâ' ghunana. Bân mon orèng takellem nèka ka pèssè ta' endâ', ta' paraddhu. Takellem ghâlâubân pas èberri' pèssè 3 juta. Pas pèssèna karennengan kabbhi, yâ nyellem ta' abâli kèya èngghi. Yâ, padâ aberri' pèssè ngo' berri' ban bekkas mèndhâ ngambâng. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? La pasèra kaulâ ajunan sè bhâkal nolongè? Ghânjhârân ponapa sè bisa ètolongaghi ka dâlem kobhur? Kalau dari hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, bâdâ tello' amal sè bisa nolongè kaulâ ajunan. Ketika kaulâ ajunan bâdâ è alam barzakh, umpama kaulâ panjhennengngan ka'dinto ta' salamet, tello' ghânjhârân nèka bisa akhiri dâri dhunnya. Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min tsalatsin." Mon bâdâ rèng pamoro atinggal dhunnya, amalla pegghâ'. Rèng pamoro mon sèdhâ ta' bisa alako ghânjhârân, Ka'. Sampèyan ghi' odhi' la apal Qur'an, kèng mon sèdhâ ngajhi è dâlem kobhurân ta' kèra dhâddhi ghânjhârân. Sampèyan mangkèn ahli adzikir, kèng mon sèdhâ la dâpa' ka dâlem kobhur makè adzikir parcoma, adâ' nilaia. Mangkana kasempadhân kaulâ bân sampèyan mangkèn ghi' odhi' nèka, lho. Ta' osa matè, ghân nyabâ dâpa' ghân lè'èr saos manossa nèka ta' ètarèma tobhâddhâ, Ka'. Kanjeng Nabi adhâbu, "Innallaha yaqbalut taubatal 'abd ma lam yugharghir." Allah nèka narèma tobhâddhâ kaulâ ajunan, tapè ma lam yugharghir, salaghina nyabâ ghi' ta' dâpa' kalek-kalekan. Nèka nè mon amor-kemmor. Nyabâ nè mon la dâpa' kanto, Ka', parcoma sampèyan. Ècontowaghi lambâ' sèra, Fir'aun buktèna. Fir'aun nè ketika nyabâna dâpa' ghân lè'èr, Fir'aun nèka maso' Islam, Ka'. Mangkana Allah acarèta, "Wajawazna bi bani Israilal bahra fa atba'ahum Fir'aunu wa junuduhu baghyan wa 'adwa. Hatta idza adrakahul gharaq, qala amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin." Fir'aun takellem lek-kellekan. Akhèrra sakarat, nyabâ dâpa' ghân lè'èr. Kapan nyabâ dâpa' ghân lè'èr nèka ca'èpon Allah, "Wa antum hina idzin tanzurun." Manossa mon la sakarat, èpapeddhâng tempatta bi' Allah, napa sowarghâ, napa naraka. Mangkana bânnya' ulama wafat nèka mèsem, bânnè kèng ta' sakè' nyabâ nèka. Nyabâ nèka èdhâbu ka'alfi darbatin bis-saif, padâ bân ècacca saèbu kalè. Ulama mè' mèsem, èkaloppaè sakèng nyabâ ketika peddhâng tempatta è sowarghâna Allah. Fir'aun ketika sakarat, nyabâ dâpa' ghân lè'èr èpapeddhâng kennengnganna è naraka. Kennengnganna peddhâng jhâ' naraka, Fir'aun pas ngoca', "Amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin." Engko' parcajâ ka Pangèranna Bani Israil, satèya engko' maso' Islam. Fir'aun sabellum matè maso' Islam. Nabbhi Mosa ta' onèng jhâ' Fir'aun maso' Islam, Allah sè tao. Bi' Allah èjâwâb langsung, "Al-ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin." Mè' satèya, Kè, bâri' dâ' emma kakè. Kasèp, ka. Arapa mè' kasèp? Nyabâ la dâpa' ghân rung-ghârrungan. Pas Allah adhâbu, "Fal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah." Kakè satèya bi' ko' bâdânna ta' èpalowanga. Sampè' taon 2021 èpapagghuna bâdânna kakè Fir'aun, ca'èpon Allah. "Litakuna liman khalfaka ayah." Ma'lè dhâddhi ngen-angen ka orèng pamoro'. Bâdâ orèng lambâ' maso' Islam kèng budi ghâllu. Nyabâ la dâpa' ghân lè'èr Islam ma' ta' ètarèma. Sapa nyamana? Fir'aun. Insyaallah ghulâ bân sampèyan salamet. Amin. Amin. Mangkana pon nyabâ ghi' ta' bâdâ è ghârrungan. Torè ghulâ bân sampèyan asiap. Jhâ' sampè' kasèp nyo'on sapora. Pong-pong ghi' nyabâ lancar jhâlânna. Bilâ nyabâ cakka' ghân lè'èrra, kasta bân tobhât lo' ètarèma, nyo'on sapora tadâ' ghunana. Asareng, astau. Rabbal. Amalan maqbulan. Dhâddhi, mon la è alam kobhur nèka parcoma. Ghulâ bân sampèyan coma tinggal adhânte' bâdâ tello' sè bhâkal aghili. Mon bhâjjhrâ tello' nèka aghili kabbhi. Kèng mon ta' bhâjjhrâ ghulâ bân sampèyan, sèttong mandhâr pagghun aghili dâ' kaulâ sampèyan. Amin, kote. Allah, èwa-duwâ'aghi cengngeng. Pas teppa' ka rèng ngapa dinna' rèya? Pacè' sarana ghâllu. Ponapa sè tello' sè bhâkal aghili? Sè partama, shadaqatin jariyah. Shadaqah jariyah. Pasèra sampèyan sè ghi' odi'na nolongè pembangunan masjid, bâdâ masjid èbângon, nyombhâng pèssè, madrasah èbângon, nyombhâng pèssè, nyombhâng ta' nyombhâng? Entar ka masjid, jhâ' tor kadhâng la tao jhâ' ka masjid, atanya ka sè binè', "Dâ'emma, Lè'?" Soso' ngaroko' 2.000, ro. Engko' ajum'adhâ. Bi' sè binè' ghu èberri' 2.000, jhâ' èberri' 500 kalènèngan, ro. Kapan dâpa' ka masjid, kotak amal la jhâlân, kapan èpasang, kalontar, samasjid atolè kabbhi, dè. Nyengghu ghentèngnga bubung ghâgghâr, Ka'. Mè' cè' sarana èngghi. Èngghi napa èngghi? Sanèka lakar napso nèka mon ghi' odi' èman sara sadhâka nèka. Èngghi napa èngghi? Èkaloppaè jhâ' kèng patoro'an dhunnya nèka. Èkaloppaè. Serrèng ghulâ ngabâlâ setiap pangajiân. Mon ta' parcajâ buktèyaghi. Amolè dâri Blumbungan sampè' dâ' ka Bâru nèka kan bânnya' pèngghir empong neggu' cantèng, ontallaghi, ontallaghi, ontallaghi. Torè buktèyaghi ghulâ bân sampèyan. Mon sampèyan tempona lèbât, pas èyessa'ang andi' obâng du lambâr, atosan bân polowan, andi' obâng 110, bârâmpa sè èpasang bi' sampèyan? Lagghu' lèbât polè sampèyan andi' obâng 115.000, bârâmpa sè èbâghi? Nèka kan pènterran bân ghulâ nyamana sampèyan. Du malem lèbât andi' obâng 116.000, bârâmpa sè èpasang? Ongghuwân 100 kan. Mandhâr norona sè laèn nèka. Kèng laènna 1000 kabbhi ghi', Bu. 1000, makè ghulâ 1000 kèya. Coba mangkèn, mon èbuwân andi' duwâ' sampèyan, èbuwân anyar bân èbuwân laju, sè èpasang sè anyar napa sè laju? Padahal makè sè anyar padâ 1000, Ka'. Bân makè sè anyar dhâggi' èlè kabelliyâ kèya. Anapa mè' sè lotto' sè èbâghi? Sanèka napso ghulâ bân sampèyan. Èngghi napa èngghi? Èngghi bâdâ pembangunan masjid kator-kadhâng nyombhâng mon nyombhâng. Kèng sambi ngoca' nèka, Kèyaè, tinggal makè nèng dhiddhi' sè penting ikhlas. Mon ka ghulâ ta' cocok nèka, mon ca'na ghulâ tinggal makè ta' ikhlas sè penting bânnya'. Iyâ, dhân ta' ikhlas kabbhi kan 1000 bilâ sè marèya masjid nèka èngghi. Èngghi napa èngghi? Ta' mon Allah ghâbây langngè' nèka ta' osa mènta sombhângan. Jhâ' Allah nèka mon abâi-ghâbây, "Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun." Pangèran coma adhâbu, "Langngè', kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun, maka dhâddhi langngè'. Tasè', kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun, maka dhâddhi tasè'." Allah mon abâi-ghâbây, ta' ruwet, kun fayakun, kun fayakun, kun. Lora Su'udiyah bângon madrasah. Madrasah, kun. Iyâ, pagghun. Kèng mon sampèyan atèna lambâ', insyaallah nyombhâng. Amin. Mon sampèyan atèna loman, èparèngè arta ngartè jhâ' kèng ro'-patoro', bân sè arta ghulâ ajunan nèka sè èsombhângaghi, insyaallah nyombhâng kabbhi. Allahumma. Dhâddhi nèka sè bhâkal aghili ka kobhurân. Ponapa? Shadaqatin jariyah. Orèng sè ghi' odi' sempat asodako, orèng sè ghi' odi' sempat masang amal. Kaulâ ajunan sèdhâ nyombhâng aghili ghânjhârânna. Nyombhâng ka madrasah, ajunan sèdhâ. Madrasana èangghuy na'-kana' sakola. Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Aghili ghânjhârânna. Nyombhâng ka masjid. Ternyata masjid èangghuy na'-kana' darusan. Yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'id. Hadza ma tu'aduna likulli awwabin hafid. Sampèyan la sèdhâ, kèng masjid èangghuy adarusan bi' orèng bulân Ramadan. Aghili ghânjhârânna ka ajunan, nèka sè ènyamaè shadaqatin jariyah. Meskipun sebagian ulama ahli hadis menyatakan shadaqatin jariyah nèka dimaknai dengan al-waqfi otabâ waqaf. Tapè ca'èpon ulama ta' kodhu waqaf, nyombhâng ka waqaf padâ. Nyombhâng ka jihah am padâ, jhâlân. Sombhângan, nyombhâng ghulâ bân sampèyan, nyombhâng bâto. Pembangunan madrasah, engko', Cong, semmèn duwâ', nyombhâng. Sèttonga, engko' lo' bisa, Cong, ta' andi' pèssè, tapè dinah lakona apa cangko', sè ngeccor engko' masang bâta apa cangko'. Sè nomer tello', engko' pèssè ta' andi', Cong, lako engko' ta' bisa, jhâ' engko' towa kèng nyombhângnga karèna'an engko', Cong. Bhâghus nèka, Ka'. Ta' nyombhâng lako, nyombhâng pèssè, ta' nyombhâng pèssè, nyombhâng karèna'an bhâghus. Sè ta' lebur nèka sè nomer empa', pèssè ta' aberri', lako ta' ro'-noro', karèna'an ta' o-tao. Manglo sala kabbhi lakona orèng. Ajâ sala kodhuna labâng jâ bânnè dâ' iyâ, la bi' ko' kan èkabâlâ, ajâ pakala'an dhiddhi', la sè tèmor jâ pakatèmoran. La è tengnga jâ dhâggi' èberri'in dâ' iyâ. Sapa sè lo' tao mon karo dâ' iyâ? Jhâ' mèkkèrè buwi tokang èngghi. Ta' la bâdâ neng dhâggu bal-balan rowa èngghi. Kapan ètendang ta' maso' pas ngoca', "Adâ, korang dâ' iyâ, jâ dhiddhi' ajâ kos." Ngara nyegghu bânnè rèng ta' tao sè amaèn è dâlem jâ èngghi. Kapan kalagghuna sè manglo jâ ngoddi amaèn futsal, Ka'. Ghi' ta' nendang la aghentang ka adâ', tabârâkka. Oh, ko' mungkin manglo nèka orèng la tokang kabbhi èngghi. Nyombhâng, iyâ, kadhâr nyombhâng nèka tergantung kamampowanna ghulâ bân sampèyan. Al-mu'ta bi qadril mu'ti. Pemberian èokor kalabân kamampowanna orèng sè aberri'. Rèng pamoro bâdâ sombhângan masjid nyombhâng 2000. Bâdâ pejabat nyombhâng 10 juta. Kamma bânnya' 2000 bân 10 juta? Mon pèssèna bânnya'an 10 juta, kèng mon ghânjhârânna bisa saja bânnya'an sè 2000. Anapa? Ajunan aberri' 2000, kabbhina pèssèna 5000. Andi' pèssè 5000 kabbhina, 2000 sombhângaghi. Sementara sè nyombhâng 10 juta pèssèna 3 miliar. Iyâ bânnya' ndhing sampèyan èngghi. Jâ kèng coma ghulâ polana pidato sanèka pas nyombhâng 2000 kabbhi dhâggi'. Bhunten, maksodda jhâ' tako' aberri' meskipun sakonè', mon kamampowanna dhiddhi' èngghi aparèng dhiddhi' nèka. Mampu bânnya' torè pabânnya'an, mampu rajâ, mampu parajâ'ân. Jelas èngghi? Paham? Jadi, sodako jariyah nèka sè bhâkal aghili. Kèng coma para bapa', para ibu, serrèng ghulâ nyata'aghi. Ghulâ bân sampèyan belum tentu neng nèka andi'. Belum tentu sodako jariyah aghili ka ghulâ bân sampèyan ketika ghulâ bân sampèyan sèdhâ. Anapa? Aberri' nèka ta' ghâmpang dhâddhi ghânjhârân, Pa'. Orèng tor kadhâng aberri' bânnè kèng lambâ', kèng ma'lè ètemmo jhâ' soghi. Orèng bâdâ aberri' nèka bânnè kèng terro aberri', kèng lè ètemmo orèng ajhâ' lambâ'. Ta' dhâddhi ghânjhârân nèka. Terro kadhâng ghân èsèyarraghi è masjid. Sumbangan kemarin di Masjid Nurul Jannah. Sumbangan 500.000 oleh Bapak Ahmad. Ibu-ibu pas akoto ajâ. Èsèyarraghi Bapak Ahmad èko. Ta' ikhlas jâ, kèng terro èalemma mon nyamana èkabâlâ èko. Sumbangan yang kedua, 100.000 dari Bapak Masduki. Akoto polè sè è bâbâ. Ah, ajâ ta' ikhlas polè nyamana èkabâlâ Masduki. Orèng mon nyombhâng mon nyamana èkabâlâ jâ kèng terro èalemma jâ bânnè kèng terro nyombhângnga. Sumbangan yang ketiga, 20.000 rupiah dari hamba Allah yang tidak mau disebut namanya. Ah, ngoca', "Lè, ajâ teppa' jiyâ. Ta' èkabâlâ, hamba Allah ko nyamana ta' èkabâlâ." Berarti ajâ kèng ikhlas lo' terro ètemmo orèng. Ajâ kènèng ghâbây conto jâ, Cong. Tao, Cong, sapa cangkaghi jâ, Cong? Ajâ engko' jâ, Cong, ghi' bhuru. Lotto'an bân sè 500 ghellâ' rowa jâ. Sala nyombhâng nèng 20 ghi' dâ' iyâ ghi' na. Sala la rèya ghi' samar nèka. Pas ghi' ta' aromasa jâ' abâ'na terro èalemma orèng. Ta' ghâmpang ghânjhârân. Ta' ghâmpang sodâko nèka dhâddhi ghânjhârân. Kèng coma tinggal jâ' ambuwâ sodâko. Mangkèn ta' ikhlas pola lagghu' ikhlas ghânjhârân èpadâteng polè. Kèng coma ghulâ bân sampèyan jâ' karo ngandhâllaghi sodâko jârèya nèka. Tako' sodâkona kaulâ ajunan ta' dhâddhi ghânjhârân ketika kaulâ ajunan ampon sèdhâ è ajunan Allah. Kèng mandhâr, ajunan sè lambâ', ajunan sè nyombhâng, bi' Allah padâ èpadhâddhi ghânjhârân kabbhi. Allahumma. Pon, nèka sè bhâkal aghili ka kobhurân, Ka'. Ketika kaulâ ajunan ampon sèdhâ. Sè nomer duwâ' napa? Au ilmin yuntafa'u bihi. Èlmo sè amanfaat, sè ajhârraghi ka santrè. Lha, nèka ghulâ bân sampèyan ta' andi' kèya nèka. Jâ' ghulâ bân sampèyan ta' molang. Nèka kellassa Kè Jufri. Nèka kellassa ghuru-ghuru kaulâ bân ajunan sè laèn sè ampon wafat. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman. Sampè' ghellâ' acara hol neng Tebbul Tèmor bi' ghulâ èkabâlâ. Mon kèyaè nèka, ghânjhârân nèka nyaman long-molong. Mon kèyaè nèka ta' sossa, makè tadâ' sè adu'aaghina ta' sossa mon kèyaè. Kèyaè nèka makè ta' èdu'aaghi bi' orèng, Ka'. Jhuko' tasè' adu'aaghi, bhungkana pao adu'aaghi, bhungkana ajâm adu'aaghi. Orèng la adâ' adu'aaghi ka kèyaè nèka. Santrè sè èajhâri èlmo, pas ngamallaghi ka èlmona. Aghili ghânjhârân dâri santrè. Mon ka kèyaè nèka makè tadâ' sè adu'aaghi, bhunten mon kèyaè nèka ta' kakorangan ghânjhârân, Ka'. Aghili ghânjhârân. Mala bi' ghulâ ghellâ' èkabâlâ è kassa. Mon kèyaè nèka, Ka', makè la pas sèdhâ ngèbâ'â dhusa, ta' osa sampè' ka pètto' ong. Sèttongnga bhâi dhusana ghemmet adâ' sakalè. Arapa? Ghâjâ orèng entar kabbhi mon kèyaè sèdhâ, Ka'. Èngghi napa èngghi? Tèngalè bi' sampèyan mon bâdâ kèyaè sèdhâ. Sè abhâjângngaghi nèka lo' cokop mon sakalèyan, ta' buwâ' kennengngan, ten-ghântèyan sè abhâjângngaghi. Dâteng sèttongnga ngatammaghi Qur'an, nyorot, dâteng ngatammaghi Qur'an, dâteng ngatahlil, nyorot. Ta' buwâ' dâgâ'ân kennengnganna, Ka', sè abhâjângngaghi kadhârin rammè. Mon ghulâ bân sampèyan matè nèka sè hadir orèng 70, kèng sè abhâjângngaghi nèng 12. Sè nyoro è kampo, "Ayo, sè abhâjânga ongghu, sè abhâjânga wudu." Kakè ta' abhâjânga, Ka', tang sarong najis, Cong, èko. Èngghi napa èngghi? Mon kèyaè sèdhâ ghâjâ' bân rammè, tèngalè bi' sampèyan è man-ka'emman kèyaè sèdhâ. Sè dâri Jhâbâ, dâri Pontianak ta' molè, ngèrèm tahlil. Sè dâri Banjar ta' dâteng abhâjâng ghaib dâri Banjar. Sè dâri Mekka ta' bisa molè, ngèrèm pèssè, pèssèna èkèrèmmaghi. Ta' mon kalompo' ghulâ bân sampèyan nèka matè adâ' sè entar orèng, Ka'. Sala dâ' iyâ matè dâ' nambârâ. Wah, matè kol 9 sèng malem, ro. Ojhân cekket-cekkan. Lampu matè. Pas èsèyarraghi, "Innalillah wa inna ilaihi raji'un." Jârèya pas ngoca', "Mè' pas matè sèng malem, maè, ko'." Matè kalèro. Ngajhi sè lakè', sè binè' pas nyambit è dâpor. "Adhu, 2 kilo polè lagghu' rè." Sèttongnga matè bâru ngoca', "Ta' iyâ, Lè'. Jhâ' sakèng 2 kilo jhâ' ollè nasè' pendhâ ta' ghina tana', jhâ' satèya karo ollè sarimi duwâ', èko." Mon kèyaè nèka ta' kakorangan du'a, Ka'. Ta' kakorangan du'a. Ghulâ bân sampèyan ta' mèlo neng masalah nèka. Ilmin yuntafa'u bihi nèka ta' andi' ghulâ bân sampèyan. Anapa ghulâ bân sampèyan? Ghulâ bân sampèyan ta' molang. Sodako, belum tentu ghulâ bân sampèyan jhâ' makè aberri' ampo ango'-ngo'. Èlmo ta' molang. Sèttong arepan sè nomer tello' nè mandhâr andi'â ghulâ bân sampèyan, Ka'. Pasèra? Au waladin shalihin yad'u lah. Na' poto, na' poto sè soleh. Yad'u lahu, sè adu'aaghi ka rèng seppo. Lha nèka faidana mangkana ghulâ bân sampèyan pottra jâ-ngajâ èsabâ' ka Pondhuk Miftahul Ulum. Karna pottra nèka tabunganna amal ghulâ bân sampèyan. Ketika kaulâ ajunan abâli ka Allah, sadaka jariyah belum tentu andi'. Ilmin yuntafa'u bihi kaulâ bân sampèyan ta' andi'. Kèng ana' kaulâ bân sampèyan andi'. Dhâri ana' nèka sè èarep kaulâ bân sampèyan salamet. Amin, kotè. Jhâ' nasè' lèbât adâ' pas ta' amin sampèyan. Amin, Allahumma. Mangkana nèka ana' nèka, lho. Dhâri dhunnya kantos ka akhèrat, ana' nèka arebbhân kaulâ bân sampèyan. Ana' nèka bhunga'an kaulâ bân sampèyan. Mangkana torè pangajhi, torè pamondhuk, bân taon èntarè ka' kanto, Ka'. Dalam rangka apa-napa? Adu'aaghi na' poto nèka, lho. Du'aaghi. Ikhtibar, Ka', kanto buwâng bâkto nèka saarè, alako jhâ' alako untuk ikhtibar, hadir, Ka', kanto. Entar ka ghuruna ana', along-polong torè du'aaghi na' poto sè bâdâ è pondhuk kanto mandhâr èlmona barokah bân manfaat. Mon karo èdu'aaghi mè' dhâghâ entar ka' kanto, mè' ta' la du'aaghi compo' bhâbâng-sèbâng. Laèn, Ka', laèn. "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliya." Mon apolong pas sampè' dâpa' ka 40, dhâri bitongan 40 bâdâ sè èangka' dhâddhi wali sèttong bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Du'ana Kholil Yasin ta' pardu ka Allah, kèng sè èangka' dhâddhi wali mangkèn nèka ètarèma sè laèn du'ana. Bânnya' sè èangka' dhâddhi wali mangkèn, ta' onèng sè ka'emma. Yâ, mon potongan tadâ' ngennèng polana nèka. Yâ èngghi, èangka' dhâddhi wali sementara. Mangkana parlo apolong, mangkana parlo ikhtibar nèka bân taon. Anapa jhâ' lambâ' marè ikhtibar mangkèn ikhtibar polè? Parlo, Ka', èngghi. Saarè buwâng bâkto torè amonajat ka Allah, du'aaghi ana' nè tabungan. Mon ana' nèka la èlmona manfaat, mon ana' nèka la bhâghus, rèng towa nèka èpabhâghus kaadâ' bi' ana', Ka', èngghi napa èngghi? Ghellâ' ketika acara istirahat diisi dengan pemberian bintang-bintang kelas. Sampèyan è bâbâ kapan pottrana èpanggil, bhunga ta' bhunga? Apana polè bintang pelajar, tor kadhâng sè manggil sajjhâm ampo ta' marè. Dia adalah dia. Kaulâ sè ngèdingngaghi dhâghâ kè' tabu' è bâbâ. Kan bâdâ tor kadhâng, malem kaulâ kaonjhângan dâ' ka daerah Aèng Merrè, Sumenep. Sè ngoca' dia adalah dia jâ dhâghâ jhukemmè kaulâ, Ka'. Dia adalah seorang anak, putra dari seorang ayah laki-laki. Apa iyâ ayah laki-laki? Dan ternyata dia adalah masyarakat Pamoro. Apa iyâ? Mon rèng Inggris sakola adâ' enna' dâ' iyâ. Dan dia adalah seorang anak yang kesehariannya kita panggil dia adalah dia. Dia polè. È bâbâ paksa dântè' apa tengngendi' apa bânnè. Tèghâ apellowan kabbhi, adhu kapan èpanggil, ma'ar emma' engghâ bhunga, Ka'. Èngghi napa èngghi? Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman, mon ana' nèka ta' osa bintang pelajar, Ka'. Kèng mennang lomba juara tong è kanto embu'ung sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè. Sanèka mon ana' kèng mennang lomba juara tong embu'ung samènggu sè acarèta ta' marè. Entar ka Jawa Timur, tang ana' juara tong kadâ'. Entar ka Oleman, lambâ' mennang, malem mennang polè juara tong, kè. Ollè piala sampè' marè pangajiân ètegghu' pialana tako' èkennèng dhumpang, Ka'. Kon ollè piala ghâjâ' bân bhunga emmang bân embu'ung kèyaèna. Adhu, mon ghi' ta' majâr pialana, karè sossana bân otangnga kèyaè. Sè bhunga kaadâ' sampèyan mon ana' bhâghus, èngghi napa èngghi? Samènggu sè èkacarèta, entar ka rèng matè, tang ana' mennang, mandhâr mennodhiyân. Adhu, tatangghâ sè ngèdingngaghi tèghâ blengnget. Tatangghâ ta' bettha acabis ka Lora Su'udi. Èngghi, Kèyaè, ana' bhungana lakar mennang lomba ongghu. Èngghi. Lakar juara tong, Kèyaè. Èngghi. Lomba napa, Kèyaè? Lomba ngakan kerupuk. Karo lomba ngakan kerupuk, lha, katèghâ ètacarèta'aghi. Sanèka mon ana', Ka'. Ana' nèka mon bhâghus, rèng towa sè èpabhâghus kaadâ' bi' na' potona. Kèyaè, haram dhi-budhi, Kèyaè. Coba tèngghu bulân pasa mangkèn, yâ. Sampèyan ghubâr ka roma polana lesso, pottrana sampèyan pas adarusan è masjid, pas ngajhi. "Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun, ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum, la yahtimannakum Sulaiman, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun." Apa ca'na tatangghâ? Ghu ta' ngoca' dâ' iyâ. "Ana'na sapa ngajhi, jâ, kana'?" "Ana'na Ka' Misnaji." "Misnajina sapa?" "Juwâllaghi naro ka iyâ, roy." Misnaji sè ècapo', padahal Misnajina ta' toman ngajhâri Qur'an, Ka'. Ta' mèlo kèyaè mon bhâghus, kèyaè sè mèlo dâ' iyâ, rè. Sapa ngèco' HP kana'? Dulla, kèng ta' mondhuk, mè' ta' mondhuk. Cè' èkon ka Saudi 5 taon. Ha, dâ' remma. Ghu ta' ghuru sè ècapo' kapan jhubâ'. Mangkana ghuru nèka padâ bân anten TV lambâng, ro, Ka'. Onèng TV lambâng sampèyan, hitam putih, ro. Mon terro abârna'na ghi' berri' kaca biru, padâ pasang kacana ghighina apa biru kabbhi, ro. TV lambâng nèka kapan ghâmbhâr ta' jârna, kapan ghâmbhâr nèka ta' peddhâng, sè èpoter kotak antena, ta' ènggi? Poter, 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 poter. Èpoter, èkalèma terros, terros, poter, terros. Oh, bânnya' ghâllu pabâli. Krapak potong ghâlâna, Ka'. Mon TV-na budhu ghâmbhâr anten sè èpabeccè', kèng mon TV-na ghâmbhârrâ ghântheng sè èalem bânnè antenna, Ka'. Mè' ghântheng ghâmbhârrâ TV-na, jhâ' Polytron rèya. Sanèka ana' nèka mon bhâghus, rèng towa sè mèlo dâ'-adâ'. Kèng mon jhubâ' ghuru sè èteppa'è. Mè' ta' jân kennèng bâlât bi' kèyaè, dimma sè ghi' èrasanna kèyaè? Ta' lè-molè dâri kardhu, arasanan ta' bu-ambu. Ta' mèlè tatangghâ, ta' mèlè ghuru, nèka tandhâna orèng sè budhu. La ilaha illallah. È dhunnya èpasaè bi' ana' mon ana' bhâghus sampèyan. Kèyaè karè lessona, Ka', sampèyan sè bhunga. Sèdhâ, mon sampèyan nèka ana'na èpamondhuk, èpabhunga bi' na' poto, èkèrèmè ghânjhârân. Ta' osa matè sampèyan, Ka'. Jhâ' endher matè ghâllu, kèng sakarat sampèyan naza' sakaratul maut. Kèng mon ana'na sampèyan mondhuk è Miftahul Ulum. Kèng mon pottrana sampèyan ka'dinto ngartè èlmo aghâma, pottrana sampèyan ngartè bisa ngajhi Al-Qur'an, sampèyan sakarat, sampèyan naza' bi' ana' èrebbhu' kalabân Al-Qur'an, tako' rèng towa matè èteppa'è sètan, èpakala sètan, tako' rèng towa matè ta' sango la ilaha illallah. Bhender napa ènggi? Rèng towa sakarat, ana' dâteng, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim." Sèttongnga dâteng polè, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum." Sèttongnga dâteng polè ana'. Kopèngnga bapa' ngètelkèn, "La ilaha illallah." Pabânnya'in biaya sampèyan arabâ dina poto, kèng mon sampèyan sakarat la èrebbhu' kadhi nèka bi' ana', tadâ' bhândhinganna dhunnya sè èpakalowar adâ' artèna, Ka'. Jelas? Kèng mon ana' ta' ngajhi, ana' ta' ngartè èlmo aghâma, jhâ' kodhu kèng rèng towa matèya, majhâdhi' kalènger, ponakanna dâteng bânnè ngajhi, pas negghu' ka bâuna sè matèya, "Pateggher, tè, pateggher." Apa sè èro pateggher, jiyâ? Ya, noro' bunte' sè matèya, pateggher, pateggher. Pateggher. Allah. Ana' nèka lho. Ènggi napa ènggi? È alam barzakh kaulâ ajunan ta' salamet mon bi' ana' èdu'aaghi. Kanjeng Nabi sè adhâbu rèng seppo nèka èsapora mon bi' ana' èdu'aaghi, Ka'. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ummati ummatun marhumatun, tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum." Mon bâdâ orèng towa adhingghâl dhunnya è ka'dinto, kèng bi' na' potona èdu'aaghi, makè sampèyan ngèbâ dhusa padâ bân ghunong, kèng mon bi' ana' ènyo'onnaghi sapora, ghemmet dhusana adâ' sakalè. Ghâjâ' nèka ana', Ka'. Mangkana sènga', pamondhuk kabbhi pottrana sampèyan. Jhâ' tor kadhâng mangkèn pendidikan aghâma nèka èpakala bi' pendidikan formal è man-ka'emman. Ènggi napa ènggi? Tor kadhâng mon ka pendidikan formal 800 sabulân ta' èghâressa majâr. Kèng mon ka pendidikan aghâma sombhângan sataon 100.000 la ka-ngo'-ngo'. È Bhângkalan, Ka', mon è kanto lo' ca'-ngoca' tako' èambâ' molèna ghulâ ènggi. Kèng insyaallah jhung sara'an è kanto. Iyâ potongan kan ta' peddhâng. Ta' samar maksodda. Kèng bi' Allah mandhâr èpasaè kabbhi. Amin. Mandhâr èpabârâs kabbhi panyakèt nga' nèka. Amin. Allahumma. Ghulâ mangkèn acarèta. Bâdâ carèta ghulâ pas toronna molèya ènggi. È sampèyan pal ta' molèya padâ ènggi nalèngè ka'iyâ. Jhâ' bahwa mon ana' nèka bhâghus, rèng towa nèka èpabhâghus kaadâ' bi' ana'. Bâdâ nèka ghulâ kèng carètaè orèng. Mon orèng sè acarèta nèka nakal, makè ghulâ nakal kèya mangkèn nèka. Bâdâ orèng Madhurâ nèka mondhuk dâ' ka Messèr. Onèng Messèr sampèyan? Pal Duding nèka bârâ' loros. Ajiyâ mon èbâlâi, pas ta' endâ', tabi' jiyâ rèng dinna' jiyâ. Ètarèma ta' dâpa' sampèyan mon nya. Jhâ' rèng ka bârâ' tembus ka Juanda, jhuwâ èngghi. Nèka ana' rèng tanè, Ka'. Bânnè pottrana kèyaè, bhunten. Bânnè rèng andi' èlmo, bânnè, ana' rèng biyasa. Rèng kamma, iyâ pola rèng pamoro nèka pola èngghi. Ana' rèng tanè tokang asaka' biyasa èngghi. Mondhuk ka Messer, sakèng dâri abiddhâ mondhuk è Messer, sampè' cè' alèmma è Messer. Qur'an apal, kètab satengnga apal. Mon molang ta' ongghu Qur'an, ta' ongghu kètab. Satengnga apal. Bânnya' santrè anyar è Messer ngajhi ka ustad nèka. Jhâ' dâgghâ dhâddhi ustad kadhâddhina abit. Sè orèng pamoro nèka dâgghâ dhâddhi ustad. Dhâddhi ustad. Santrè anyar ngajhi kabbhi ghânèka, polana nèka sakèng dâri alèmma, sè dâri Indonesia, sè dâri Madhurâ nè. Santrè nya'-bânnya' pas mèkkèr, "Ghâllu kana'. Mon ustad jhu alèmma enga' jhuwa, pas enga' apa alèmma rèng towana?" Ha, ta' pas alèmma rèng towana. Padahal rèng towana tokang asaka', sè ngajhi ngajhi è Messer, sè alèm alèm è Messer. Kèng polana cè' alèmma orèng penasaran, enga' apa rèng towana ko'? Padahal rèng towana bhunten ta' topan apa, Ka'? Tokang asaka' karo. Akhèr taon sè rèng towa nèka, akhèrra entar ka Messer. Anu napa rèng towa entar ka Messer? Ngamètaghina ustad nèka èpaambuwâ. Adhu, ngèdhing bhertha jhâ' rèng towana ustad rabu ka Messer. Santrè Messer abu-èbu ghu ta' entar acabis kabbhi ka rèng seppona ustad. Orèng seppona ustad rabu entar kabbhi acabis, assalam, èlik-bâlik tanangnga èngghi. Ngara santrè Messer ghetton enjâ' mon kèyaè Indonesia tanangnga mè' gherrâng athak è ko ngara. Iyâ, jhâ' la alako bâto, alako saka' apa rè. Cang ghellâ' iyâ ghârighi pol-pol kabbhi èngghi la ta' temmo tek-entek matonjhu' èngghi. Mangkana mon nga' ghulâ bân sampèyan rèng pamoro, mon neggu' HP nga' nèka ta' pantes, Ka', èngghi, ta' cocok. HP nga' nèka kan bed-dumbed, nèka HP-na rèng kottha, ghârighi kènè' ka konco' ro, Ka'. Dhika pan ngeklik A sè kalowar A. Mon ghulâ bân sampèyan ngeklik A makè Z noro' èngghi. Jhâ' rèng ngancap. Sè ustad nèka bhunga, alhamdulillah, ghârâ-ghârâ tengko andi' èlmo tang rèng towa èmolja'aghi bi' santrè. Bhunga sè ustad. Kèng santrè nèka marè asalaman ka ustad. Ghu ta' pas entar ka ustad marè asalaman ka rèng seppona. "Tad, ta' langkong, Tad, ghulâ nyo'on, Tad, bân sakanca'an nèka kèng terro mèlo barokana, Tad, ghulâ ta' langkong. Jum'at dâteng rèng seppona sampèyan pangèmamè è masjid." Enjâ' apellowan, Ustad. Adhu, dâ' remma rèya engko' ghellem ta' tao. Ta' ghellem dâ' remma. Santrè molè pas èrembhuk, "Dâ' remma, Pa'? Nèngghi ngèmamè Jum'at kakè." "Cong, ngèmamna dâ' remma jhâ' engko' pala-pala karo kulhu, Cong." "Iyâ jhâ' kulhu, Pa', è dinna' Messer, mon è Messer jhâ' maca sorat bun tengnga rowa mon ngèmamè, maca ayat è bun nga'-tengnga'anna Qur'an rowa." Tengnga dâ' remma, na', jhâ' Al-Kafirun lè engko' bunto' ngampo èlang. Bâkal bânnya' rèng maca Al-Kafirun dâ' bunto', ta' ènggi? Mon dâ' salpa, "Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana," ajâ mon ètorot mèkkè sobbhu ta' kèra marè, jâ. Lakar bânnya' sorat sè dâ' padâ è Qur'an nèka. Jhâ' ghulâ toman ngajhâri kellas tello' diniyah. Ngajhâri insya imla. Ghulâ ngoca', "Ana'-ana', silahkan tulis surah Al-Asr." "Wal asri, Tad?" "Èngghi." Sèttong bâdâ sè nolès sanèka, "Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin." Mè' cè' lanjhângnga wal asri, cang ghulâ bunto' ngalopot. Iyâ ta' osa na'-kana', Ka'. Maghi ghulâ bân sampèyan sè mimpin Yasin kan nolè, Ka', èlang. Èngghi napa èngghi? Ètè'-dântè' kèyaè ta' lem rabu, pas èpimpin bi' sèttong. Mara engko' sè mimpinna, engko' èberri' emmik. Salala ta' patè apal, pas ta' neggu' Yasin, pas èberri' emmik ngetter, bâ' enjâ' Yasin ollè satengnga langsung marè. Aslina maca'a, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Berhubung ta' patè apal, pas lo' neggu', "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Emba' è budi pas ngoca', "Lebur, Cong. Mèndhâ' lekkas kakan, aè. Lagghu' kakè polè sè mimpin." Can malaèkat jhâ' teppo ka colo' jhâ' ngaraè ko. Dhâddhi sè bapa' rè mèkkèr, "Dâremma, Cong, ko' jhâ' rèngan ta' tao, Cong?" Sanèka, Pa'. Sampèyan ngapallaghi ghâllu bun tengnga. Masalah ngapallaghi nèng saayat du ayat ta' ponapa. Sè pentèng la ngapallaghi ghâllu. Cong, sènga' pas sala dhâggi', Cong. Ènya'-bânnya', bhunten. Jum'at nè ghulâ bân sampèyan mangkat dâ'-adâ'. Sampèyan neng paimaman langsung, ghulâ neng budina sampèyan. Polem-pola sampèyan bi' ghulâ ètalè'ana bân bulâ, bulâ ngètalè'aghina ka polem-pola soko ghulâ. Terros, mon sampèyan maca sorat sala, bi' ghulâ ètajâ'â soko. Dhâddhi, mon sokowa tajâ' kèng sala, obâ. Oh, ya mon dâ' iyâ ghâmpang, Cong, èko. Akhèrra ngimami sè bapa'na. Ènte' ghâllu, Ka'. Ghi' pamarèya ghâllu. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasyqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Allahu Akbar. Ngala' nèng tello ayat dâ' pandâ'. Coma è budi bâdâ sè mèkkèr, "Allah, nyaman nonggu rèng seppona ustad, èko." Raka'at pertama lolos. Raka'at pertama ternyata, ternyata. Ya, ternyata. Waktu kau cè' dânteng orang ngoca' ternyata, lè, Ka'. Ternyata raka'at sè nomer 2 nèka sè bapa' nèka ngapallaghi sorat Al-Qaf. Onèng sorat Al-Qaf sampèyan? Makè ta' tao la ongghu lè kasmarè, Ka', iyâ. Lè sajjhâm sapidato rè, Ka'. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ghu ta' pas èkaloppaè bi' bapa' sorat dhân. Apa ongghu, ya Allah? Ghu ta' sèttong huruf melkot ongghu. Marè maca bismillah, sorat ta' èbâca, èdântè' è budi. È kemma sorat ta' lem, adhu abelluwan ustad ta' bhâreng. È kemma ta' lem ngocol bapa' jâ. Polana abit ta' lem maca sorat sè bi' ana' ètajâ' sokona. Sè bapa' ngejjhit polana bulâ atajâ' è polem-polem pas ngocol. Pekkap. Adhu, ca'na bapa', sala bânnè ètajâ'. Oh, sala, ca'na, sala, iyâ obâ. Eggip. Adhu, sala bânnè, Pa'. Oh, sala polè, iyâ obâ. Eggup. Adhu, budhu bâjeng arè. Sala bânnè, Pa', ètajâ' polè. Oh, sala polè. Eggip. Baru bitongan sè nomer 5 pas teppa'. Qaf. Wal Qur'anil Majid. Bal 'ajibu an ja'ahum mundhirun minhum faqalal kafiruna hadza syai'un 'ajib. Allahu Akbar. Santrè abu-èbu, santrè Messer sè lem-alem, marèna abhâjâng Jum'at, makè sèttonga ghu bâdâ bângal nyala'aghi kabâca'anna rèng seppona ustad. Arapa? Orèng cè' alemma. Kalowar kabbhi dâri masjid, pas athek-kèthek. Allah, Allah, Allah. Arapa kana'? Ternyata kadâ', ya ternyata orèng mon la sè cè' alemma jâ sorat Al-Qaf bisa èbâca lèma', èko. Bânnè bisa èbâca lèma', ngapallaghi lopot. Ngocol sala, ngocol sala, kèng polana ana'na alèm, Ka', rèng seppo makè budhu ta' paddhâng budhuna. Paham ènggi? Nèka è dhunnya, Ka', bânnya' è akhèrat carèta nèka. Rèng towa kodhuna maso' naraka, kèng polana ana'na salamet maso' sowarghâ. Ana' ta' ghellem ka sowarghâ mon rèng towa ta' èghibâ ka sowarghâ. Mandhâr teppa'a ka sampèyan, yâ. Pangajhi pottrana, pamondhuk. Mandhâr na' poto kaulâ ajunan. Dhâddhi lan-jhâlân salamet dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Tello' ghânjhârân sè aghili ka orèng matè. Kèng sè duwâ' ghulâ bân sampèyan belum tentu mèlo. Shadaqah jariyah belum tentu andi'. Ilmin yuntafa'u bihi belum tentu andi'. Kèng sè nomer tello' ghulâ bân sampèyan insyaallah andi' kabbhi. Pasèra? Waladin sholihin yad'u lah. Ana' ghulâ bân sampèyan sè bâdâ è kanto nè, insyaallah na' poto ghulâ ajunan dhâddhi na' poto sè saè. Arami atolè ka dâjâ kabbhi, Ka'. Jhâ' ghulâ ghi' ta' toron ènggi. Paèdina'aghi ghi' ri'-bâri' ènggi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla dâri ka'dinto, samoghâ ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân kaulâ ajunan salamet è akhèrat. Amin. Allahumma. Jelas ènggi? Paham ènggi? Ayo, mon la paham, ayo molè, mangka. Korang. Ya ngonjhâng polè, Ka', ènggi. Paèpon nèka Ka' Mauludi tokang ngonjhâng ghi' bâdâna. Atau paèpon tokang mangkèn ènggi. Nah? Ènggi pan ngonjhâng andi' parlo berarti. Ghulâ kobâghi lagghu, Ka', ènggi. Ghi' ta' molè. Ya, kemarin ke rumah ghi' ongghâ sakalèyan aghi. Ya, jhâ' sabulân Sa'ban, Ka', ghulâ, Ka'. Nèka mangkat kol 6 pagi, dâpa' ka roma kol 3. Berangkat kol 6 pagi, dâpa' ka roma kol 3 malem. Sampè' ana' ghulâ è roma, abit sè andi'â alè', Ka', ènggi. Ta' tao jhâ' malem Jum'at, jhâ' malem Salasa. Mangkana kèdhi' nèka pèrèya ghulâ, la kar sè ra-ara kèdhi' rèya. Jhâ' biyasana molaè kol 3 dâri pagi, bâru mangkèn nèka dhâggi' molaè sèyang, insyaallah. Moghâ bi' Allah padâ lanjhâng omor sè barokah. Mandhâr bisa atapangghi polè neng kasempadhân sè laèn, dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah. Nyo'on sapora manabi bâdâ bhâsa sè kalèro, bhâsa sè sala, manabi bâdâ kasala'an kakalèrowan, asli ombâr dâri kabudhuwân bân kaènthèngan bhâdhân kaulâ. Mon bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli fadl dâri Allah. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Nyo'on sapora bâdâ bhâsa sè ta' saè otabâ èangghep menyinggung. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.